Ma Ma che senso No ma si è disconnesso a Puffo OBS Colpa di Twitch Perché si è disconnesso OBS da Twitch ma non ho perso frame Oh Turtwig si evolve Sono volati tutti io La bomba Ah è Twitch è Twitch Turtwig si sta evolvendo Finalmente che poi l'evoluzione ti posso dire Non è proprio bellissima È bruttacchio lui È bruttacchio Grotole è più bello Turtwig Sicuramente Allora Impianto turbine Vorrei vedere che Pokémon si trovano qui Impianto turbine Pokémon Allora impianto turbine Pokémon, Pokémon, Pokémon Troviamo Shinx Bidoof Pachirisu Ma lo sai che Buizel non è brutto? A me Buizel piace Che diventa Flotzel Cioè piace Non è che mi fa un pazzire È carino Vabbè Siamo pure a andare a fanculo Guarda C'ho la chiave Quindi mi difentrà Qua trova Markro Bello Markro C'è sta Shellos Non mi piace tanto Mamma mia che brutto Però montò i miei sfolli Eh sì Gli fa abbastanza male Devo dire Devo dire Che Non è male Fa il suo Effettivamente si sta comportando bene Ragazzo Buonasera Te ho due a zero L'ultima veglieluna Che qualifica team Te è volata così sì? Clicca e clacca Guarda un po' Chi c'ha la chiave Clicca e clacca E fa clock A grande Apri va Sono arrivati i campioni Sono arrivati Hai la chiave Non è servito a nulla Chiudere la porta Alla fine sono io Che ci rimetto qui Non ho nemmeno il tempo Per autocomiserarmi Devo avvisare il comandante Fazio C'è Fazio Della Ma qui Te danno di business Potono fare che tipo Potevi comprare L'acqua e cose Per Pokémon Boh Io regà non mi so Disconnesso Per colpa di team Però Cioè non credo Ho perso zero frame Non mi ha laggato la stream Si è proprio disconnessa Da Twitch Del server Non lo so Casconde banale La casconde banale Piazza sveglia Nei marmone Ma come Sunday Scusa Ma che ho attaccato Cinque volte Prendi che ho sparato Un solo a raggio A questo Messa Ah Messa di castri Ma sto fatta Tre minuti Sono contento Un botto Quindi a team A team Come se sbagli A casconde Pialo tutto Fanno Best team of the week Due di domenica Ma gli altri Rimangono nei pacchi Valbo Cioè Vordiki Traifmito Ne fino a domenica Li mettono tutti Nei pacchi Li mettono Come mini Porca Troia Tocca tenesseli Fino a domenica Allora Che palle C'hanno tutti i tipi Del cazzo C'hanno Che non so Ok ma allora Finisce di domenica Andate Tieni i pacchi Fino a quando Ne li mettono Poi perché Questi mitragli Li sto arando Poi tanto Sempre come al solito Run con lo starter E si tira dritti Tanto gli exp Vieno tutti Quindi sticato Ma poi sta Semitragli è rotta Semitragli è sbroccatissimo Cioè per caso Se fai 5 125 Stab Fisico Che lui è fisico Riki Grazie a vedere È bello È bentornato Eh non lo so Drid dopo che c'è Sad de fuoco Però sicuramente Qualcosa di carino Esce C'è Growlit Ma c'è post Post Lega Growlit Almeno inizialmente Potrebbe essere Poto Non lo escluderei Sbaglio più pochissimi Exp C'è Sodom Bello Cazzo Sono uno dei tre Comandanti Così E E ti dice Sono uno dei tre Comandanti Con questa faccia Vestita così Alta così Con la capoccia Il pop E questo è il pop De uno dei tre Comandanti Probabilmente Oh Dries Martens Ti dirò Ti dirò Sta comandante Magmortar pure Magmortar viva Lo scambio però De magmortar No come si volveva Capo Ti faccio vedere una cosa Via qua Ok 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 Super suono Super suono È 55% Mi itta 100% Poi Foglie lama 55 Lo duto le va 95% Accentuale Bacetto Buonanotte Bello Dio Chi c'è Sto Zubat L'ha tolto Ah certo Retromarcia Brucia velo Buono Graffio Prestab Credo Penso sia normale Puragli Che era Sì è normale Ciao Bacca Buonanotte Colpi inflitti Manco male Hai fatto un buon danno Però Usa furto Non c'ho strumenti Guarda Uno Dai famo gli giusti hit Come andiamo a dormire diretto Quattro Che ne dobbiamo fare Tre con brutto colpo Pure andrebbe bene Va bello Se vedemo Uh Magica Al pal 13 Questo Zubat Inutilizzato Tutto sto casino Che fosse Crobat Già so Come andrà a finire Con Crobat Senti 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 Fai una semitraglia Sto cosa E mannalo a dormire Che mi ha sbragato Il cazzo Tiè Che ne fa monarta Ah io ho fatto brutto colpo Perché ti ho tolto così tanto Un altro Non è possibile che entri 2 su 2 2 su 2 capisci che Su pokemon La precisione è già 80% Miracolo se ti entra una volta Su 2 Più che altro Arriva al 22 C'ho Golbat Filo No Un anno Con filo Ciao filo Grazie per l'anno Bello E bentornato Deve di voler raccadere più Vabbè morì a chiappare il padre Amo sfannate il team magma Non ho letto un cazzo Ti dico la verità Non ho assolutamente letto nulla Però Sti cazzi Ci fa bene così Rimetti gli allers Musso Ce li avevo Ah me li ha fatti toglierti No Ci stanno gli allers Ma che stai di Stanno qua stanno Le sono pure sentiti No no Sì ma non ci pensa proprio Musso A fare pokemon No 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 eh No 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 Oh cazzo Ah ok No pensavo Vorrei Mezzo vorrei Il buon Il buon ponida Nel mio team Musai Ma c'è ora tipo corpo ardente Che se lo hito con mosse fisiche Tipo mi fa danno Guarda che roba del genere Le brucia Quanto c'ha bracere di bruciarti Quanto c'ha Quanto c'ha Dei possibili Dei bruciarti e bracere Quanto c'ha Eh ovviamente Deve resiste Perché Bruciato Fa meno danno Bulba un po' Meglio difensore centrale Bulba Che te riacchiappa Quando te ne vai Subbattare 15 Bravo Subbattare Ma vai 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 Vereno denti Ma qui non c'è Arferi Vedi Senti guarda A me Super suono Fa cagare Perché tanto Non hitterà mai Quindi dopo pure le va Come Ciampi Ciampi Ma qual è Il sub Che hai giftato oggi Che mi ha fatto Sentir male L'ispettore Si fa bene A non aggiungere Nient'altro Diciamo che Te velocizza Tanto il gioco E su un gioco Dove Non c'è Molto da fa Secondo me Una volta che Hai finito Le medaglie La lega Forse era Un buon modo Pallungarlo Pure la possibilità Solo di disattivarlo Oddio Shellos Ma potrei pure Tenere in realtà Certo Acqua Terra Colpi Inflitti Uno N'è nato Benissimo Shellos Ispettore Gassi Ispettore Goro Attacco X E andiamo Allora Io il pokemon D'acqua Ce l'ho E Geridos Tanto C'ha un ber 4 Per Sull Sull'elettro Quindi è perfetto L'elettro Ce l'abbiamo Il volante Ce l'abbiamo C'abbiamo Puro un veleno La valba Non ce l'hai Scusa C'abbiamo un veleno Il problema Che è un altro Veleno Volante Ne faccio pure Crobot E un altro Veleno Vabbè Tipo Faccio il team Di volante A me Adesso Pare Il nonno De Heidi Cioè Te prego Dimmi Che non c'ha Vigore Che rompe Solo i coglioni Ma più Certo Sai Qual è La cosa Sì Io me lo so Immaginato Mi so Tipo Immaginato La scena Quindi Mi ho lasciato Così Mi ho spiazzato E poi Ho immaginato Un altro Meme Vecchio Che mi ricordavo Che era Un gran meme Delle tanti anni fa Oh Machop Resiste Però Vabbè C'è Resiste Poi son Semi Tra Che è andato A dormire Pure Machop Però Se ci pensi Alla fine Nanfaros Sta sul Cazzo Anfaros Lo sai Fa un botto Si coglioni Anfaros Lento Lento Frasico Ah ho detto Pikachu Lo pio E poi c'è un altro slot In realtà Perché è disponibile Lo slot Per quello Che poi Piplop Come c'è c'è Potrebbero Un gioco Tipo Al team E team Su pokemon Apprezzerei Giocare Una città Sparagliela Ancora Vai Vabbè Vabbè Stavanna Bene Electra Vi sarebbe Bisogna fare Lo scambio Che poi Tocca più L'oggetto Che lo scambio Insieme Perché tanto Da amici Che ce l'hanno Ce l'ho Quindi Scambia Se scambia Ecoteticamente Il problema È che Già C'avrei L'Elettro Ma anche Forse Io vorrei Pokemon Cioè Vorrei Pikachu Capito Il discorso Nel mio team Ma Elettropalla Si trova qui Oh ma guarda Che fregna Fatto di Cristo Questo comunque Non grande mossa Da parte mia Onestamente Però io ho fatto Brutto colpo Vabbè Mezza vita Io ho Le vada Un codice Per cosa Adrid Per 18 Ah A me Mi hanno Mannato A me Mi hanno Mannato Questo La copia Fisica Mi manda Mi manda Le copie Fisiche Nintendo Di giochi Non penso Sai Cioè Non Già Tanto Che mi Mannano A me Signori Mi intendo Mi intendo Sempre Una Tortola Cuffietta Che ha di nuovo Ma in realtà Ha delle cosette nuove Ma Poca e niente Hanno riprodotto Quel gioco Con questo tipo Di grafica Hanno fatto Dei piccoli Cambiamenti Ma Niente di che Che è bello Rigiocassero Onestamente Scintilla Cazzo Cazzo Gliel'avemmo Fatta Amparano Tacco Bono Che ne pensi Campione Quanto atta Un culo Sotto carica Guarda Già si trova 50 In realtà Su amazon 50 euro Secondo me Ci può stare A lancio Come gioco Appena uscito 50 ci vale Vuoi scambiare Qualcosa Io Che cazzo Giusto Abra Ma non lo sto Allenà Sarebbe buono Avercina la Kazama Mi fa vedere Elettropalla Se si trova Perché se si trova Elettropalla Ne ci è andata Ai popoli Elettropalla Elettropalla Pokémon Diamante Vai Non può ricevere Trovare in giro O ricevere In questo gioco Magari Su diamante Lucente Si può Trovare Però Non so Sicuro Indovina Chi lagga Indovina Chi ha tirato Una laggata Yoshi 93 Si Ha tirato Proprio Una bella Laggata Buonasera Team of the week Posso trovare Il best One Sì Assolutamente Appena li mettono Nei pacchi Salve Shinx Se prendi la switch Poi gioca Mario Parti insieme Sì Valbo E te pare Io un'ora e mezza Per trovare Uno Shinx Che ho prepotenza Lei ce l'ha E mi ha abbassato L'attacco E io chiedo Passi a mitraia Vaffanculo Ha sfonnato Comunque Una connessione decente Ce l'ho Quello è il problema Anzi Mi dovevo pure Far mettere La La Mille Oddio Da domenica Io domenica Lunedì Martedì Non stream Ma potrei Far mettere La Mille Magica Il par Quattordici Pagirisu Ragazzi Ma che m'ha fatto L'attacco Diminuisce Di molto Mi faccio Le carezze Con sta Semitraglia Kamado C'è metà vita Io ho Le vada Però Cazzo Senti Dai Sì Dai E tanto Te faccio L'attacco speciale Che te tu fai Io Levo più Comunque Col Semitraglia Massimo Marte Chiamando La richiesta Che mi è arrivata Sai che cazzo Gli è scritto Mi ha rotti I coglioni Pagirisu Ruggito Non c'ho più Attacco O donna Arrivi a Da un'altra Parte Hai capito Uno No Non c'è Credo Dai Mamma Me Caccollo Sto Coso C'è Un altro H Carcato Oh Più tre D'attacco Vecchio Che Paone È male È solo Un po' Lento Però Bilanciato Non ho cercato Buffer Alla Chatt Però Quello Non so Io Ma che poi in teoria Tipo te ogni volta che ne prendi una Dovresti Cioè una volta che prendi 2 bacche Una dovresti ripiantare Una te la metti al culo E quindi poi sono finita E ne ho più Sa Nanananananananana Nanananana Conte sta andando pure bene Prima sta guardando i stream e crashavano Eh Sa Vede Fuzz Prima che crashava Ma nei pick day Si trovano Quelli La scorsa Mi potrò Trova tutti Team of the week Corrente nel pick day Rival So Toria Potrò pure Mbappé Potrò Trova Neymar Adostream Vanamina Oh se mitraia su Geodud Che però lui è difesa fisica Sì È difesa fisica Guarda che legna Che ha preso il campione Drid Io faccio con te tutte le sere Quindi insomma Però non lo dico in chat Nonno di Heidi Vuole ingruppare No Vuole sfidarti Un bello per me Mannesta se mi traia in bocca Onyx Voi godiamo tutti insieme Onyx Ne faccio almeno due Mi dispiace Eh Mi dispiace molto Davvero godo Come un porco Comunque Sai che ho sempre voluto far Non mi sono mai L'avevo iniziato Ma non l'avevo finita Run su Pokémon giallo Che c'è Pikachu starter Only Pikachu Bella cazzo L'avevo iniziato E era arrivato Ma proprio abbastanza in là Tipo Zafferanopoli Ho visto comunque Il setup era mezzo fattibile Con i Elisir Alla lega Attacco rapidazione Beh azione La potevo prelevata direi Scusate ma perché io tutti Vengo cliccato solo la fotte Perché ogni volta Team Ha sempre problemi Con i server EA Ma è imbarazzante Come cosa Hanno sempre problemi Con i server EA Mortacci loro Fanno ride Fanno Oh questa staffa Valvo diventerà molto Come TIE Combat girl Guarda che Te si vede Ma quando ho cambiato i vestiti Scusate Machop 1 Machop 2 Porca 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 Detto male Un calcio basso Peso 2 P8 E me Spawn Ah che poi devi Sta pure attento Porca Devi stare attento Contro i pokemon Lotta Appena Dei volvi Perché Sei terra Più un cazzo gigante Ti sfondano Tipo Tenuta Ti è perso Anche a questa Io lo dici Ma questa è perché C'è uno starter Scusate A me sa che Pipla Pase Mi travi Abbiamo un vercazzone Enorme Lo sai Pipla Mi dispiace Te ne faccio due Ah Ok Ci sono più Bello Marchino Già snatchi Se non sbaglio Ah no È vero Contro roccia Non contro terra Contro terra E uno per Ma quindi Con terra Scusate Che soffro De più Io Gardaneo Ti è piaciuto? Rosary Ma do cazzo Sei arrivato Drid De già Eh vogliono Appena mi morbo Vi dobbiamo Baldali Tutto un culo Vediamo qua Che c'è San cazzo Ah I popoli Ok Do sto Anna io Il bosco Di popoli Vero molti Io però Non ho comprato Antitoli Cosa devo fare? Continuo Torno indietro Continuo Ragazzi Vediamo che succede Va Ascienza Ma chi è Sede voodoo Ti pare che Al bosco Oh ma io Hai messaggi I capelli verdi Bosco Di Evopoli Diamante Vediamo un attimo Che pokemon Ci sono In tutto il bosco Ma noi Allenatori Sti calci Allenatori Sfonna Allenatori Ghastly Però solo In platino C'è Markro De notte Però Sì c'è Sto Warplay Warplay Sì Il con Beautifly Dustox Beato Cricka Cricka Budeo Buneari Slagot Vabbè Datti tutti Super culo Che con essa Miente Mi fanno Ride E poi E poi Per tante cose Vero Nuova moda Tanta roba Chi è questa Vuole subito Lottare con me Ciao io sono Demetra E tu invece Mi chiami Ok Io scentro Sono Chiara Di Conoscerti Senti Posso chiederti Un grossissimo Favore Enorme Vorrei attraversare Il bosco Ma ho paura Ho sentito dire Che c'è un gruppo Di tipi Luschi Chiamati Team Galassia Che si è girato Da queste parti Non è che C'è avuto la scelta Sì o no Però vabbè È carina Quindi Ci sta Apiglia Moschia Via qua Comunque Non ci stanno Pokémon Interessanti Quindi niente È abbastanza Piacevole Al tatto Sbattice Pure un'altra cosa Madonna Non ci stavo Neanche Ah Fama la lotta Un doppio Con questa E questa Che Pokémon C'ha Fammi capire Oh Ah C'è C'è Anzi Si Ammarco Tanto Volevo Via così Vabbè Se non ti fa Fuga Vaffanculo Se ero Maschio Volevo Tutto Buneari Simpatico Ma in cazzo Ce faccio Buneari Ma c'è anzi Fa tutti Per esempio Uno maschio E una femmina Se lo so Che mi cura Dopo ogni lotta Però le animazioni Sono sempre lunghe Quello è il problema Sto facendo una passeggiata Un esempio di classe Vediamo Non importa Beh i Pokémon No E poi Come un coleottero Contro il mio erba No Però cagano il cazzo Le punze riescano a fa' Warplay Ma come Arnover 14 Ma che fortì E mo chi semitraio Sto coglione Che non lo posso vedere Ma è rotta il cazzo Con fascino Rompi i coglioni Piano in altro Piano in altro Piano in altro Vaffanculo Nartre ancora Ma come incanta la voce Oh oh Attenzione scienzi Ho capito Fascino Tanto motori fa Questa ha solo fascino Occhi teneri A sto giro Contento L'attacco di scienzi Diminuì Ma questo scusa C'ha fascino Colpo coda Ruggito E occhi teneri Ma che cazzo Se tappi c'ha Paghi riso Ma un attacco Lo sa fa' C'ho sto Cricketun Oh canto Te tiro Te tiro Te tiro Ma lo sai che è tutto Sommato Posso usare il mio Pokémon d'acqua Già impara d'azione Già volendo Questo c'è un altro Che poi questo è volante Mi sapevo se è volante con le otto Tocca cambiare per forza Pokémon Perché sennò caga il cazzo Tutto il tempo Che c'è questo attacco calato E' tolto così Chiavi ragazzi 800 PS al 15 Ma rimonta che faceva scusa Non mi ricordo Attacco 10 PS del bersaglio Una quantità pari a PS di chi lo usa Che cazzo ce faccio Ma si sveglia che ha preso Beautyfly Sulla mano if Per c'è sereno è bella voglia Ok Luxio al 19 Ce n'è un altro Oh che palle però Ma in teoria questo lo shottiamo Ma andiamo a dormire Comunque i volanti a inizio gioco Sono sempre rotti C'è un cazzo da fare I volanti ho sempre belli Inizio gioco No Tush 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 Paga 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 Dammi il denarino con cui comprare le pozze 5 milioni 5 milioni abbiamo fatto Allora una cosetta così Nananana Nananananananana Altra lotta in doppia si goda Buon duabra Che be fanno Ricche pippe Guardate Adesso se mi trai Si energipalla Buono Posso fire Secondo all'altro Pommagino C'ho delle difese fisiche Abra Mille No guarda che Ciampi In realtà Oggi mi hanno detto Che c'è stava Un grafio De qua De là Potrebbe essere Che a volta Buona Che cambiamo Un po' De cose Potrebbe essere Il momento Potrebbe essere No no Ci credo Che palle Che palle Questa c'ha paura De D'attraversare Il bosco C'ha un Scensier 15 Che sarà Che è ultra sbroccato Immortale Quei Scensier Bella Warplay Se vediamo Non lo so Sim Perché alcune Non le posso Cantare Anzi Molte canzoni Con delle parole Strane In mezzo Non le posso Cantare Ti è beccate Sto baciozzo Così Paura di volare Più che altro Te cade Grande Dustox Ma te direi Io Te direi Te buttalo giù Dustox Forse Devo Fai cazzi Mia Su Dustox In realtà Non me Le ho attaccato L'altro E Mannaglie dentro Verso Le vogliono fare un cazzo Infatti Le dovrei fare cinque Per le voglie Forse mezza vita Poi per carità Ma per carità Stanno pure bene Questa semitraglia Ti ha 4 hit Guarda che gli ha fatto Ha smontato Però Cazzo Cazzo L'altra Campione E' un'altra È un'altra I'altra Oh ma Tartro Dolce Bacio Ancora lui Pure lui Questa è una canzone Fammi vede Fammi indovina Se è quella che penso No questa non la posso cantare Mi dispiace Posso lottare Per favore Grazie Eh ma lo vuol dire che cazzo Con baglie di Renato costrano 2 milioni E quelli sa quanto So i padi Poi tutti i pro che ci vorranno mettere le mani sopra Specie su Renato Ma questo deve mannare qualcun altro Mezzo a cagar cazzo Ma queste lotte sono finite Nartro ce n'ha Oh che palle Te posso dire Sbattisci C'ho la lab del fazione del secondo schermo Stanno tutta a 0.25 C'è anzi Guarda Non Darmi tranquillo Perché veramente Non serve Buonasera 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 Mo metto sta rabia per primo A fanculo Oh morso Eh sarebbe ora D'elevazione Dagli un po' Con sto morso Dagli forte Buono morso Ma impara pure sgranocchio Per caso Il grande crotolo C'è il grande tortetto Il terremoto sgranocchio Eh ne è male Io penso sempre a chi mette mezzala in rombo Prima di andare a dormire Soprattutto se ci ho c'è meglio Zolo del Piero Baby Piessa sfera Ricca pozza Bella elettro Vabbè mica sto fanno Anaslok però No Non li affronto Non me va So due turni Perché c'è anzi Tu se fai pip Quindi niente No Lo penso sempre Giorno Notte Consiglio Nel bosco Massimo Guarda assolutamente Però Questi ci arriveranno Iabra Che davvero Io penso di dormire Penso di essere rotto O meno Ma non lo sono Sì C'è Dipende Pensate da come Mi hai detto Che faccio fuori prima Quello più pericoloso Mi hai detto Tanto lo sfono Dai Lo sfono Sì Guarda che legni In realtà Filo c'erano Era attivato Poi era buggato L'ho dovuto levare Ho torto pure Better TTV Cioè Vole vedete Io non le vedo Le motte vostre Ma c'è Non si poteva Fare un attacco Per buttare giusto Cazzo Demeditta Demedititta Cenzi usa colpo coda L'ho sciotto Con una semitraia Ma tutto Ma proprio quello Scusate C'ho 8 milioni di HP Ma devi attaccare a me Sfonna sto cazzo Depside Attacca Ho capito Ho preso pure colpo coda Mi fa dura tanto Andiamo a farci una birra Invece sta già Euro E' l'uno e mezzo Ma andò Addannamo E' l'uno e mezzo Nananananananananana Nanananana E' l'uno e mezzo Domani verrà Grave che ne ho presi tre Ma che sta a dire Ne ho presi tre E' beato te Mi è nascito uno Lo senti ne ho presi Il zero Vuneri sarebbe da piano Per me ne frega un cazzo onestamente Eh, Balbotti Forse vorrei andare a fare le ninne Tanto tra poco 20 minuti stacco pure io Dove ho pure invidio Quello del nascondino Bella cagata che esce domani Il doppio nascondino Il triplo nascondino epico Se capoccia Ecco uscita uno così solleato Ce l'abbiamo fatta Non ci sarei mai riuscita da sola Mille grazie Yoshi 93 Capito pure l'uno e mezzo Poi pescatori Ramposte d'acqua Fammi in culo a tutti i pescatori Ho un hobby tipico da tutti Ho lottato Ho pescato un allenatore Bello vedo Luttiamo Uro andiamo a pesca Ma stesso che faccia Guarda è proprio un maniaco Questo qua Goldin Alla chi c'ho L'erba starter Facciamo un watch party Bella Gordin Ho il secondo semitraia Ma io il watch party L'avrei fatto da Champions oggi Ma non lo mettono Vaffanculo Che palle Non mettono il watch party A svolta sarebbe Amazon Che si compra tutta la serie A E fa il watch party Te mette il watch party Della serie A Tirerei veramente fuori il cazzo In quella situazione Bello eh Sarebbe una sbordo Passi da menu stream A diretta col Magari ragazzi Sti cazzi E' veramente una sbordo Sarebbe Che potentà La metà delle partite Tutte le partite Da Roma C'è sto Però sti cazzi Almeno c'è qualcosa Oh Magikarp Che potenti entra qua Bocca gigante Si pare che ho affixato C'hai capito Questo tira l'esca Che è piccola così Quello si incastra E io pesca così No Auro Ma che pensi Bella Magikarp Se vediamo Sei in grande Vabbè posso Di pokemon Pianna Dormi E' veramente E' veramente Una hit Oh Ancora Gena True Ma steppi A una valanga Dei cazzi Mu esce C'ha un Magikarp 100 Con tipo Un iperraggio Che non può avere Ah Ma pare Quello Dei Dele giornali Nart Ma dai Ma questo Ce n'ha più De 6 Ha sforato Da giù Da switch Sì Sì Sta giù Da switch Hai sconfitto Proprio lui Quanto me lo hai dato Grosso Quasi quanti Magikarp Che ho Te prego Basta Che i Magikarp Pian gold Impian seeking Pian chi cazzo Niente Magikarp Però effettivamente Non soffre erba E' uno per Poi volante Non c'ha un attacco Volante Mortacci Su Sarpe un cazzo Magari Manca un attacco Volante Perché poi comunque C'è Volante Stub Sarebbe manco male Ma proprio Non impara Manco mezzo Mi pare Vero Ma manca Una raffica Del cazzo Effettivamente Quando cazzo Vola Perché non vola C'ho grande Gold Un shirt Rates No No Non voglio Cambiare Pokémon E allora Ma se Sti pescatori Dicono I belli Belli Ma hanno Sbragato Per cazzo Comunque Grandi Belli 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 De che Dasci Loro Ozu Battar 18 Però Ridi Buono Ci sta Vuoi arriva Alla città Salva E stacca La stream Una cosetta Così Ci arriveremo Senza troppi Intoppi Intanto Sarbo Che poi Non ho messo Che il Pokédex Ce l'hai Con quelli Viste E non Con quelli Catturati Che c'è Stai Per carità Però Quassuna Dici Che c'è Qualca A parte Bacche Onestamente Qualche Strumentino No C'è Potrà Trova Trova Qualche Pokémon Manto Però Non c'è Sta Roba Che Mi Interessa Mi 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 Io gamble forse raga mi damber coglione mi pare Una piena bici Ben culamo se la buona sta qui Ma l'audio clamoroso Si eseguono analisi Ormastiche Ma ci posso andare da Cardenia? Non voglio sapere a che livello è stato Se ci possa andare perché Questa tanto non ci sarà Nessuno lotta con la capolese Finché non sono state battute le allenatrici nascoste Ah ok si può andare subito Si ma mi sa che sto sotto livello C'ho già star 20 Ma li devo cercare io o mi trovano loro Ieri è il punto esclamativo in capoccio Ando cazzo stanno Io sto spammando infatti Perché già so come va la cosa Che tanto vuole spammare è la meglio cosa Aspetta qua in mezzo Oh sarà tardi Però c'è da un cazzo Non c'è da un cazzo stanno Ma sai qual è il problema Ah si ma l'antorio mi ha fatto Entrano e ho detto che li devi trovare Quindi l'antorio ci dovrebbe essere Dall'altro lato non c'è vanno No forse si da qua Eccolo Entrano di qui le signorine Ah ma sta Ma vaffanculo Ma io pensavo che stavano nascoste Tipo che non si vedevano Invece stavano dall'altra parte Nascoste e basta Che si spunta dal capuccione Ma vaffanculo Ma vaffanculo Ma vaffanculo Ma te sta smuscicata Che rubi Oh attento è nato un po' goto Che papà l'estra erba Gli potremmo andare a ricostarli Gli potremmo andare E sfonnagli tutto Ma che assorbimento Sto dolore M'ha fatto Mamma mia Sgronk Mettito ma l'ho sgranocchiata tutta Che hit Ah Melody Eh si Melody Strigni forte Che te passa Si trova in fondo Oltre i due massi Credo De qua è sceso De qua si però Dove tu massi Sarà qua Campionessa Infatti Nooo Che dici Bella tanto Ti piace Gaiard Abbi Brucia Brucia da culo Rubo attore Destrima Inizia Quella Scella Un pochettino Pizzicino Commossa Assorbimento Morso Un campione Vai Valbo Ma le mani Io le ho qui Ce le ho sul pad Pupazzaro Bene effetto Senti Cambia Pokémon Mannassarabia E sfondalo E sfondalo Tacco da Becca sta bistecca Che palle Stove Le impunto Guarda Veramente Che rottura Di coglioni Magina Un altro Oh E rotter Cazzo Bella Abbo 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 E prossimo Manname E prossimo Campione Maggi Carp 17 Zitto Zitto Che forse Tra un po' Ciamo Un Pokémon Ma pure Cricaturno In realtà È buono È coleottero Dietro a tre Alberi È tutto Un albero Come dietro a tre Alberi Ma pure Zubat In realtà Dovrebbe essere Mezzo Buono Pecca Carcazzo Eh Cricca Cricca Potrebbe essere Carino Da mannà Bello Lu Ammo Stacchiamo Sono una macchia Pagola Dietro i tre Alberi Che sarà Dall'altra Parte A sto Punto Mi ha Da Pensare Eccola Ti Sì Se facciamo Questa E poi No Qui Bebbi Sore C'è Finito Finito Mamma Mamma Quanto è Bello Quando lì Fa Tiente No Spaziale Nananananana Nanananana Wow Vabbè, vabbè, a questo punto non si manca questa e poi c'è sta capopalestra, la sfondiamo, andiamo a dormire, sti cazzi. Amelia, bellezza. Ah, Roselia. Questo mi è messa tutta... Buonanotte, Filò. Allora so, i due. Vediamo se sta medaglia andiamo a dormire, ma. Fatta una certa... Amelia! Mi hai battuto. Metti un S davanti, ma. Che poi potrei mannare... Potrei mannare... Sarai, sarebbe 1000X. Ehi, ciao! Ti stavo aspettando una cadena che può essere dei popoli. Quando ti ho visto una rivolta ero sicuro che mi avresti raggiunta e chiaramente di questo è stato sprizzi vittoria a tutti i poveri. Come speriamo si bughi, in che senso? Ora di mandarsi a usare 100 e codo. Ah, ma ce n'è solo tre questa. Oh! Non hai capito che è Ardenia. Su Reddit? Su Reddit che problemi devo dare, scusa. Tentienno. Crescita, vabbè, è morto. Arrivederci. E il primo l'amo salutato. Poi che c'ha di bello? Turtwig. Ma c'hanno tutti i turtwig? Al 19! Vedi i coglioni al cazzo. Ma almeno a morso è una sborta, comunque se no non so che cazzo gli facevo quelle carezze. Riflesso. Attacchi fisici. Sti cazzo ci fai a morso. Raccio erboso. Hm. Ma usa che so erba pure io? Cuor di leone. Io cuor di leone non l'ho mai imparato, scusami. Perché questo c'ha cuor di leone su... Bello, là. Tant'io mo' soffa la capopalestra e stacco perché se sta a fare una certa. Massa, riflesso quanto gli cambia comunque da vita incredibile. Però riflesso volato e campioncino anche a rivederci i turtwig. Roserade. Ah, c'ha Roserade! Eh, sai che c'è? C'ho pure c'è mosse di veleno, mega carcazzo. Che mi sa che erba è veleno, Roserade. Non vorrei che mi fa qualche scherzetto. Non è ancora finita. Tanto dei giucci in bel prepotenza. E poi è un bel attacco d'ala. La Cervoso. Porca mano, tu m'ho allevato. Vabbè, ho shotto comunque se non fa robe strane. Ti ho messo alle strette. Mocca 15. Drid Barrel che fa? Eh, mi ha sfondato di qua, di là. Ma boh, onestamente non mi sembrava questa campionessa. Anzi. Ma più che altro Drid che se non c'è al team. Come cazzo è possibile? Dammi questa, va. Dammela tutta. Drid è stato tirato il sto coppia in plop. Qua senza condividi, poi sarebbe stata una rotturata di coglione. Cioè, oddio, io spammavo morso. Che ammettia? L'acerboso. Una delle mie mosse preferite. Che poi l'acerboso è quella che davo fisso a Pikachu. Che è una delle poche mosse erba che impara e che è buona contro, tipo, terra, roccia e stile. Non sai come i talli, specie se pesano tanto, non è male. Io ho cadaver da portarselo dietro. E se trovi uno con cui scambia, allora in realtà sì. Ragazzi, mancano due livelli e c'è Mugheridos. Poco attacco e tanta difesa. Bella cagata di natura, pure questo. La natura del cazzo. Ma sapete che vi dico, regà? Fai Mugheridos e il cazzo. Ti due livelli con Mugheridos che non lotta di Fede. Quindi io c'è un P. Te saluto, te ringrazio. Forza Roma. Abbasso Lazio. Modalità riposo. E io, non aspetti le 19, io? Sì. Me ne vado a dormire. Anzi, vado su Sony Vegas a far uscire un video orribile per domani su YouTube. Ciao a tutti!